Yes, reka ngusuhuze cyane kandi nongere nguhe ikaze tugeze muri wa mwanya wacu mwiza cyane wo kukugezaho mu buryo buvunaguye uko umukino wagenze. Ni umukino wahuzaga Sudani y'Epfo ndetse n'Amavubi y'u Rwanda, umukino wari uwo kwishyura ku ruhande rw'u Rwanda, aho umukino wabereye kuri stade Amahoro i Remera. Ni umukino wari witezwemo byinshi, aho wari umukino wari utegerejwe na benshi cyane, ariko u Rwanda rukaba rwagiye rukora amakosa menshi yo kurata ibitego, rukarasa imbogo, niko narengiye kuvuga. Ngira ngo ababizi cyane murabizi uburyo kurasa imbogo biba bimeze, ni kwa kundi ujya kuvuga ikintu ugahita uvuga ikitari cyo. Nuko byagendekeye Amavubi rero, Amavubi y'u Rwanda bikaba ariko byarangiye yitwaye neza mu mukino wo kwishyura. Ni umukino wari utegerejwe na benshi ku isaha ya saa 12, dore ko wanitabiriwe na Minisitiri mushya wa Siporo. Umukino watangiye hari abafana bakeya bitandukanye n'ibisanzwe, kuko abafana basanzwe bitabira umukino ari benshi cyane, ariko kuri ubu bari bake cyane, ariko bakomeza kugenda biyongera. Ni CHAN 2024. Ni umukino urimo udushya, aho abana bose bari mu biruhuko bari bahawe itike y'ubuntu yo kwinjira kureba uno mupira kugira ngo bafane ikipe yacu Amavubi. Reka duhere uko umukino wagenze ku munota wa mbere kugeza urangiye, ibice bibiri birangiye, iminota 90 yihise. Umukino rero watangiye Amavubi arimo kuremare mu buryo bukomeye cyane kandi buremereye bwo gushaka igitego. Mugisha Gilbert ku munota wa 10 yazamukanye umupira ku ruhande rw'ibumoso, acenga abakinnyi batatu b'inyuma, ashyize umupira mu rubuga rw'amahina. Arsene Tuyisenge ntiyashobora kuwukina neza. Ku munota wa 11 Amavubi yahushije igitego kidahushwa. Muhire Kevin yabonye umupira mu rubuga rw'amahina, ateye ishoti rikomeye cyane mu izamu, birangira umupira bawukuyeho. Juma Genaro Award ahita awukuraho vuba cyane. Ku munota wa 13 nibwo Niyomugabo Claude nawe yarashatse gutungurana. Myugaro w'ikipe y'igihugu yazamukanye umupira ku ruhande rw'ibumoso, ashyize umupira ku izamu. Umunyezamu Juma yisanga agiye kujya mu nshundura, niko gusimbuka ahita awurenza. Kona yavuyemo ni kona Muhire Kevin yakinanye na Claude, ariko ashyize umupira mu rubuga rw'amahina n'iyigena Clement, biragorana kugira ngo umugereho neza. Twakomeje cyane ku munota wa 15 w'umukino. Mugisha Gilbert yahushije igitego, abafana bose bahagurutse, birangira gihuye. Umukinnyi ukina asatira mu ikipe ya APR yatereye ishoti inyuma gato y'urubuga rw'amahina, umunyezamu wa Sudani Juma awukoraho gato, awushyira ku mutambiko w'izamu, ugarukira Ruboneka Jean Bosco awusubijemo, nabwo biranga. Umukino ukomeza kubihira u Rwanda, nibwo umupira wajyaga hanze. Twakomeje cyane ku munota wa 21 umukino wari watangiye kugenda ucikamo intege gato, aho iminota 3 yatambutse. Ku minota 15 amashagaga Amavubi yari afite yari atangiye kugabanuka, kuko umukino watangiye kugenda buhoro buhoro nk'uko byari bimeze mu minota 5 ya mbere. Abafana ariko bari bahagurutse bavuga bati turashaka igitego, yewe n'abakinnyi ari uko bimeze, bavuga bati turashaka igitego rwose. Tuyisenge Arsene ku minota 34 yateye ishoti riremereye cyane, ari kure cyane, igitego cy'Amavubi kiba kirinjiye. Tuyisenge Arsene yateye ishoti atereye kuri umupira ukora kuri Mugisha Didier mu rubuga rw'amahina, umunyezamu Juma awukoraho, akubita ipoto, uramugarukira ku mugongo, birangira ugiye mu izamu. Amavubi aba yanditse igitego cya mbere gutyo. Ku minota 37 Amavubi yongeye guhusha igitego kidahushwa. Muhire Kevin yashyize umupira mu izamu kuri kufra yateye, umunyezamu Juma asohokana barekura umupira, usanga Gilbert ari wenyine imbere y'izamu, ariko birangira Gilbert adashoboye gushyira mu izamu. Ku munota wa 43 ubundi buryo bwabonetse ku ruhande rw'Amavubi, aho Mugisha Didier yahawe amahirwe mu rubuga rw'amahina, ateye umupira uba wigiriye hanze. Ikindi cyababaje Abanyarwanda ni penalty yahushijwe
na kapiteni Muhire Kevin. Claude Niyomugabo yashyize umupira mu rubuga rw'amahina. Joseph Malish akora umupira n'akaboko, penaliti ibiremejwe n'umusifuzi w'umunyatuniziya. Biza kurangira penaliti bateye nta kintu cyavuyemo, dore ko Muhire Kevin atuye umupira mu maboko y'umunyezamu, agashoti gato cyane, agashoti kakana. Igice cya mbere cyose kirangirira aho ngaho, birangira gutyo Muhire Kevin arijije Abanyarwanda babuze igitego cya kabiri cy'Amavubi. Igice cya mbere rero kikaba cyarangiye ari uko nguko bimeze, u Rwanda rufite igitego kimwe ku busa bwa Sudani y'Epfo. Igitego rero cyatsinzwe n'umunyezamu Juma Junaro Awad, nicyo cyabaye itandukaniro mu gice cya mbere cy'umukino w'Amavubi wa Sudani ndetse n'u Rwanda. Muri rusange Amavubi yabonye amahirwe menshi cyane yo gutsinda ibitego birenze kimwe, gusa gukina nabi kw'abakinnyi kwa hato na hato biza gutuma ibitego by'Amavubi birumba, aho igice cya mbere cyarangiye Amavubi afite igitego kimwe ku busa bwa Sudani y'Epfo. Ni amakuru rero twari tugira ngo duhite dukomeza, aho iyi kipe y'u Rwanda Amavubi yahise igera mu gice cya kabiri. Igitego cya kabiri kiba kirinjiye ku minota 58. Muhire Kevin yungukiye mu makosa ya ba myugariro ba Sudani y'Epfo atsindira u Rwanda igitego cya kabiri. Abenshi bavuze ko Muhire Kevin yikuraga mu isoni z'uko yari amaze kurata penaliti mu gice cya mbere. Kona ya Sudani y'Epfo ku minota 59. David yashyize umupira mu rubuga rw'amahina, Clement akiza izamu arongera arawurenza. Kona yindi itewe neza, ariko Hakizimana Adolphe nawe ahita akiza izamu neza. Muhire Kevin yaje gukorerwa ikosa ku minota 61. Amavubi yarashatse gukora ku contre attaque ariko biranga, bikomeza ku minota 65. Uruhande rwa Sudani rurasimbuza, rufata Koropita Bentu asimbura Mandela Malish. Umukino ukaba wari mwiza cyane kuri Minisitiri mushya Neri Mukazayire, wari wanagiye kureba uno mukino ashyigikiye Amavubi y'u Rwanda. Ni umukino we wa mbere arebye kuva yicaye ku ntebe isumba izindi hano muri siporo, aho ariwe Minisitiri wa Siporo. Ku minota 75 umukino waburaga iminota mike cyane kugira ngo urangire. Ikipe y'igihugu yari igifite ibitego bibiri ku busa bwa Sudani y'Epfo. Ku minota 79 ikipe y'Amavubi y'u Rwanda yasimbuje ifata Dushimimana Olivier Muzungu, ahita ajya ku mwanya wa Tuyisenge Arsene. Sudani y'Epfo yakomeje kubaca muri humye, dore ko Abanyasudani y'Epfo ari babi cyane, bo iyo bafashe baro urebye ibitego byagiye bihushwa n'Amavubi, ntabwo Sudani y'Epfo yari bubihushe, dore ko bagifata umupira bahita berekeza mu izamu. David Sebifi yagiye mu kibuga asimbuye ahita atsindira igitego Sudani y'Epfo ku mupira yahawe ibumoso, asiga myugariro Niyomugabo Claude, birangira uno musore arebye mu izamu. Ku minota 45 Sudani y'Epfo yahise yongera nayo irasimbuza, ifata Adili Thomas ahita ajya ku mwanya wa Ebol Malishi. Bikomeza gutyo ku minota 87 Sudani y'Epfo yongeye guhusha igitego kidahushwa, aho umupira wazamukanwe na Peter ku ruhande rw'iburyo wawushyize mu rubuga rw'amahina. Usanga David watsinze igitego wari wenyine imbere y'izamu, ariko ntiyashobora gutsinda iki gitego cya kabiri. Ngayo uko umunota 90 waje kugera ari uko bimeze. Amavubi y'u Rwanda ahagaze ibitego 2-1 cya Sudani y'Epfo. Umukino rero uba urangiye gutyo. Amavubi rero ku minota 90 bageze kuri 30 y'inyongera, Amavubi yashatse indi penaliti. Ruboneka Bosco atera ishoti rikomeye mu izamu rya Juma, uyu munyezamu awukuramo, awuha Kevin ashatse kuwusubizamo, akorerwa ikosa mu rubuga rw'amahina, ariko umusifuzi aravuga ati mukomeze nta cyabaye. Umukino urangira Amavubi atsinze Sudani y'Epfo ibitego 2-1, ayisezerera mu mukino wa
ayisezerera mu mukino w'amajonjora yo gushaka itike ya CHAN 2024. Amakipe yombi akaba yanganyije ibitego 4-4 mu mikino yombi, ariko Sudani y'Epfo isezererwa kubera ibitego byinshi yatsindiwe mu rugo. U Rwanda ruzategereza umwanzuro wa CAF niba ruzaba kimwe mu bihugu bizahagararira akarere ka CECAFA mu irushanwa rizakinirwa muri Kenya, Uganda ndetse na Tanzania. Ngayo nguko full time ku mukino wahuzaga Amavubi y'u Rwanda ndetse na Sudani y'Epfo. Reka ngushimire cyane waduteze amatwi ugafata uyu mwanya ukumva byinshi cyane ugaruka kuno mukino wari uri kuba mu kanya. Amahoro Imana akomeze kubana nawe. Shalom shalom.